Ɛni ur ǧhident ara les hormones-inu? Ɛni mačči akka i d-tenniḍ a Josh? Les hormones-inu ǧehdent mliḥ, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ akka. Ayagi ur t-iqebbel ara akk leɛqel. Imeslayen-agi nsell-iten s waṭas. Meɛna di tidet, tzemreḍ ad terǧuḍ. D ṣṣeḥ, les hormones-inek ǧehdent, meɛna tzemreḍ ad teṭṭfeḍ iman-ik ur txeddmeḍ ara lɛar. Nekk ṭṭfeɣ iman-iw, aṭas daɣen i yeṭṭfen iman-nsen. Axaṭer ayagi d ayen yuklalen ad t-xedmeɣ. Axaṭer akkagi, smenɛeɣ iman-iw seg waṭas n leḥwayeǧ. Smenɛeɣ iman-iw seg uguren-nni akk i ttmagaren wid ixeddmen tuzzuft berra n zzwaǧ. Tella yiwet n tmeṭṭut, izmer lḥal ur tt-tessinem ara, isem-is Docteur Ruth. 80 iseggasen ɣer deffir tella tettwassen mliḥ di Marikan akked tmura nniḍen di ddunit. D tameṭṭut meqqren di leɛmer, tella thedder-d ɣef tuzzuft di tesdawiyin. Yiwet n tikkelt tella thedder-d di tesdawit n Cincinnati uqbel ad d-taweḍ nnuba-w ad d-hedreɣ nekkini s yiwwas. Meɛna nekk ur ruḥeɣ ara, axaṭer ur bɣiɣ ara ad d-xelqeɣ uguren dinna. Acu kan, fkan-iyi-d aseǧǧel n wacu i d-tenna. Tella thedder, inelmaden steqsayen-tt-id. Ikker-d yiwen yesteqsa-tt-id: "A Docteur Ruth, d acu ara xedmeɣ ma yella ur zmireɣ ara ad rǧuɣ?" Walit tura tameṭṭut-agi, ɣlin-d akk lɣaci ar iḍarren-is am akken d Lmasiḥ i walan. Axaṭer teqqar-asen-d kan ayen bɣan ad slen. Tenna-yas: "D ṣṣeḥ, ay ilemẓi, ur ilaq ara ad k-d-nsuter ad terǧuḍ. Axaṭer lebɣi-inek ar tuzzuft iǧhed mliḥ." Yerna aṭas n yimdanen di tesdawiyin i d-iqqaren ccɣel-agi. Twalam acḥal meqqret tbuhlelt-agi? Twalam? Ihi ayen ara nḥaseb win ara yekksen sser ɣef tmeṭṭut, ula d netta ur yezmir ara ad yerǧu. Lebɣi-nsen ɣer tuzzuft iǧhed mliḥ. Teẓram d acu i d-tenna Docteur Ruth? Lukan ad d-yas ɣur-s ilemẓi ad s-yini: "A Docteur Ruth, nekk ḥemmleɣ mliḥ tamdakelt-iw yerna bɣiɣ ad ṭṭseɣ yid-s. Meɛna nettat ur tebɣi ara ad teṭṭes yid-i." Nekkini tḥeqqeɣ belli Docteur Ruth ad s-tini: "Ilaq ad terǧuḍ ama tewjed." Meɛna rǧu kan. Kemm tenniḍ-d ilaq ara ad yerǧu. Ihi ma yusa-d ilemẓi ad s-yini: "A Docteur Ruth, atan les hormones-inu ǧehden mliḥ. Nekkini bɣiɣ ad ṭṭseɣ akked temdakelt-iw, nettat daɣen tebɣa ad teṭṭes yid-i. Amek ara xedmeɣ?" Iban ad s-tini: "A mmi, ur ilaq ara ad terǧuḍ, axaṭer lebɣi-nwen ar tuzzuft iǧhed mliḥ." Nekk sɛiɣ asteqsi dagi. Ilaq ad yerǧu neɣ ilaq ara? Iǧhed lebɣi-s ar tuzzuft neɣ iǧhid ara? A wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Ur zmireɣ ara ad s-ǧǧeɣ i yelli ad txaleḍ amdan am wagi. Acuɣer? Axaṭer ur ttṛaǧuɣ ara deg-s akken ad yeṣber. Mi lliɣ qqareɣ di lycée, aṭas seg inelmaden i d-yezzin llan xeddmen tuzzuft way gar-asen. Llan xeddmen ayagi s umata di taggara n ddurt. Meɛna nekkini xtareɣ ur xeddmeɣ ara annect-nni. Xtareɣ ad rǧuɣ alma d asmi ad zewǧeɣ i wakken ad xedmeɣ tuzzuft akked wergaz-iw. Meɛna mi qesdeɣ ayagi, ayagi mačči lmeɛna-s d akken nekkini ur sɛiɣ ara les hormones, neɣ lǧetta-w ur tesɛi ara lebɣi-agi n tuzzuft am wiyaḍ akk. Xaṭi. Mbeɛd mi kecmeɣ ɣer tesdawit, uɣaleɣ zemreɣ ad sɛuɣ assaɣ n leḥmala akked weqcic, dɣa mugreɣ-d win akken i yuɣalen d argaz-iw. Nuɣal nelḥa akkenni, mbeɛd ixḍeb-iyi-d, mbeɛd neqqim nettwaxḍeb azal n useggas, dɣa nesɛedda-d akk lewqat-agi, mebla ma nexdem tuzzuft, ula d yiwet n tikkelt, la tuzzuft s uqemmuc, la tuzzuft akken nniḍen, axaṭer xtareɣ ur xeddmeɣ ara akkagi. Slemt-iyi-d a tilemẓiyin. Ma yella ur nezmir ara ad s-neḍleb i weqcic ad iṭṭef iman-is uqbel ad izweǧ, ur nettizmir ara ad s-neḍleb ad iṭṭef iman-is umbeɛd mi ara izweǧ. Ayagi yeɛna ula d tilawin. Ala acu ixemmet s lmux-nwen, mačči s wayen yellan gar iḍarren-nwen. Nekk xeddmeɣ deg wadlal neɣ la publicité. Kra n yiseggasen ɣer deffir, nella nxeddem-as la publicité i Fanta. Akked yiwet n tmeṭṭut i yellan n top model, imir-nni tella ur mechuret ara, meɛna tura ṭṭaqa seg-wen i tt-yessnen, isem-is Tyra Banks. Tella teqqar di lycée, nekk daɣen lliɣ mazal qqareɣ. Dɣa nṣewwer-d aberreḥ-nni neɣ la publicité-nni am akken d tameɣra. Lɣaci-nni akk i yettekkan di la publicité-nni llan ceṭṭḥen, ṭṭfen deg ifassen-nsen Fanta-nni. Taswiɛt kan, le réalisateur yenna-d coupez, taswiɛt n usteɛfu. Dɣa nemfaraq d tirebbuyaɛ, kra qqimen ɣer lqaɛa, kra senden ɣer lḥiḍ, si leɛḍil ad d-heggin la scène nniḍen. Imiren bdant tullas heddrent ɣef wassaɣ-nsent n tuzuft. Ma d nekk, beɛdeɣ cwiṭ fell-asen, ur bɣiɣ ara ad ten-cerkeɣ deg imeslayen am wid-nni. Qqimeɣ akka weḥd-i, lhiɣ-d kan d ccɣel-iw. Lameɛna yiwet seg-sent tmuqel-d ɣur-i, tenna-yi-d: "Amek a Lakita ihi liḥala n wassaɣ-im n tuzuft?" Dɣa wehmeɣ mliḥ imi tessewṣel ad yi-d-tefk asteqsi am winna, axaṭer ur nemyussan ara mliḥ. Dɣa nniɣ-as nekk ur xeddmeɣ ara assaɣen n tuzuft. Mbeɛd tenna-yi-d: "Ḥku-yaɣ-d ihi tikkelt taneggarut ideg i txedmeḍ assaɣ n tuzuft." Dɣa rriɣ-as: "Ur sɛiɣ ara tikkelt taneggarut n wassaɣ n tuzuft." Muqleɣ-tt, walaɣ-tt tedhec, ffɣent-d wallen-is s lewhama. Tsuɣ s lqedd n taɣect-is, mbeɛd tezzi, tesbecbuc dinna, nettat akked temdukal-is. La thedder yid-sent, yerna dehcent akken ma llant. Tessewhem-iyi nekk daɣen tririt-is, imi d-tezzi ɣer ɣur-i, tenna-yi-d: "D lewhayem, d ayen ur iqebbel leɛqel. Ur yi-d-qqar ara belli arrac-agi akk ukud txeddmeḍ la publicité, ula d yiwet n tikkelt ur ṭṭiṣen yid-m, ur tḥulfaḍ ara belli ixuṣṣ-ikem kra?" Lḥaǧa tamezwarut i d-iɛeddan di lbal-iw, nniɣ, taqcict-agi tebɣa ad yi-tesbehdel zdat wigi akk iheddren, yernu qbel aya, ulac win akk i d-isteqsan ɣef leḥwayeǧ-agi. Widak-nni akk yellan di texxamt zzin-aɣ-id. Ḥulfaɣ imir-nni i lweqt yeḥbes, mačči d aqeṣṣer. Mačči d aqeṣṣer akk. Nekk ssusmeɣ, ma d nettat tkemmel lhedra, dɣa teqqar-iyi-d: "D lewhayem, yeɛni ur tettḥussuḍ ara belli tella lḥaǧa i kem-ixuṣṣen? Ur d-terriḍ ara s lexbar belli ifut-ikem kra?" Nekk ttḥessiseɣ-as, yerna qqareɣ i yiman-iw, ur ilaq ara ad skiddbeɣ. Dɣa nniɣ-as: "Teẓriḍ, tesɛiḍ lḥeqq. S tidet, ifut-iyi lḥal. Mi ara yi-d-tfewwet tqelleq, azekka-nni, makken ara d-afeɣ iman-iw s tadist. S tidet, ifut-iyi lḥal mi ara d-afeɣ iman-iw di sbiṭar n tlawin, mbeɛd 3 wagguren, nekk d weḥbib-iw. Xir akka, wala ma ur iruḥ ara yid-m. Xir akka, wala ma ur iruḥ ara yid-m ass-nni, neɣ am d-ifk idrimen, imiren ad kem-iǧǧ, i wakken ad d-tesseɣliḍ llufan-nni weḥd-m. Yerna d tamsalt-agi yakk i ssexdamen ussan-agi di Marikan." Nniɣ-as daɣen s tidet ifut-iyi, i wakken ad cbuɣ tizziwin-iw. Yal aseggas, ttmaktayent-d s llufan-nni iwumi qebḍent leɛmer, ur yettwali ara tafat. Neɣ yal tikkelt i deg ara nefres axxam s ubali n trisiti, ilaq-asent ad ddment taktabt neɣ ayen nniḍen, imiren ad ffɣent ɣer berra, neɣ ad ffɣent s tkerrust-nsent i wakken ur sellent ara i ṣṣut n ubali n trisiti, i sent-d-ismaktayen ṣṣut ameqqran n tnaɛurt-nni i ssexdamen i wakken ad d-sseɣlin llufan. Ṣṣut-nni-ines iǧhed kter s 25 n tikkal ɣef ṣṣut n ubali n trisiti i nessexdam deg uxxam. Ifut-iyi lḥal. Mbeɛd 5 n yiseggasen, sya ɣer zdat ad d-afeɣ iman-iw ẓẓleɣ di sbiṭar s lehlak n ssida, am mmi-s n ɛemmi Riki, neɣ am rfiq-iw isem-is Rud, yella yettxemmim belli ur ttfaraṣeɣ ara tagnit. Dɣa ad ibdu ay d-ihedder, yerna nekk ẓriɣ belli mačči d ṣṣeḥ. Amzun d lewṣayat, iqqar-iyi-d belli ayen akka i xeddmeɣ, xeddmen-t akk leḥbab-iw. D lḥaǧa umi semman tuzzuft yettuḍemnen. Jerreb-itt. Imeslayen-agi qqaren-d fell-asen belli d tidet, isberber-as lekdeb. D wagi d abrid i d-iwwi. Lameɛna, mi tinṭeḍ lehlak n ssida, yerna iruḥ-as nnefs di ṣṣeḥḥa-s, yerna mi ara tbeddeḍ ɣef tewwurt n wexxam-is, ad tesraḥayeḍ akka kan lmut. Cfiɣ mi yeẓẓel deg wusu la yettemttat, yenna-yi-d: "Axir-am akka." Dɣa zziɣ ɣer teqcict-nni, nniɣ-as: "Tesɛiḍ lḥeqq. Futent-iyi akk leḥwayeǧ-agi igerrzen, meɛna kemm ur kem-futent ara." Yiwet tikkelt lliɣ nehhreɣ takeṛṛust-iw di l'autoroute n Los Angeles, dɣa walaɣ akka yiwen upanu d ameqqran ketben-d fell-as: "Ma ilaq fell-ak ad txedmeḍ tuzzuft, sexdem les préservatifs." D acu lmeɛna n wayagi? I leɛmer walaɣ amdan di ddunit merra nnan-d fell-as belli ilaq ad ixdem tuzzuft. Ulac win immuten axaṭer ur ixdim ara tuzzuft. Tuzzuft temxalaf ɣef waman. Ma yella ur teswiḍ ara aman, izmer ad temmteḍ. Meɛna ma ur texdimeḍ ara tuzzuft, ulac d acu ara k-yaɣen. Yerna deg waṭas n teswiɛin ay axir ur txeddmeḍ ara tuzzuft. Muqel acu i d-nnan. Ma yella ilaq fell-ak ad txedmeḍ tuzzuft, ers apréservatif. Slet-iyi-d akken ma tellam. Akken ma tellam dagi, ḥesbeɣ-ken akk am warraw-iw. Ẓret belli kunwi mačči d iɣersiwen. Kunwi d imdanen. Teẓram d acu lxilaf yellan gar uɣersiw akked umdan? Amdan yettwaxleq-d ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Yettwaxleq-d s lebɣi meqqren, iwakken ad yebɣu, ad iḥemmel, ad ixemmem, ad d-isnulfu, iwakken ad iddem lextiyarat icudden ɣer tuddfa neɣ la morale. Ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-s nezmer ad nesɛu assaɣ yeddren nekk d Sidi Ṛebbi. Dɣa ma yella tḍeggreḍ ayagi, imir-nni yettili ara lxilaf gar-ak akked uɣersiw. Heddren ɣef les hormones. Tuzzuft d lextyar. Lukan ad truḥum ɣer yemdanen i s-yettserriḥen kan ɣef wayen yeɛnan tuzzuft, iwakken ad wen-sḥefḍen amek ad tettaṭṭafem iman-nwen, am wakken ad truḥeḍ ɣer win ihelken acḥal n tmes, ad s-tessawleḍ akken ad tt-issexsi. Tagi d tibuhlelt. Meɛna teẓram d acu i d-ufan deg inadiyen? Inadiyen ixedmen imusnawen. Belli inelmaden n tesdawit, s les hormones-nsen i iǧehden, d lḥers i ten-ḥersen imeddukal-nsen, yerna ur zmiren ara ad rǧun. Teẓram d acu d-beggnen di tussna? Yerna bedreɣ-d ayagi di tektabt-iw. Tagi tekka-d akk nnig-sent. D assaɣ n leḥmala lqayen gar-ak akked baba-k. S wayagi kan i tzemreḍ ad tesɣelbeḍ ama ɣef lḥers n imeddukal-ik, ama ɣef les hormones-inek. Ur ttḍeyyiɛ ara ddunit-ik ɣef lǧalt n kra n ddqayeq n ustumen. Ḥfeḍ amek ara teṭṭfeḍ iman-ik u ad tḥekmeḍ deg iḥulfan-ik. Imiren, ad testumneḍ ddunit-ik merra akken ilaq. Di tidet, mi ara txedmeḍ tuzzuft uqbel zzwaǧ, neɣ berra n zzwaǧ, ayagi yettaker aṭas n lferḥ si tuzzuft i yettilin di zzwaǧ. Yerna ayagi, ar ɣur-i yesɛa mliḥ azal. Axaṭer 7 snin-agi deffir, wwḍeɣ ad zewǧeɣ, nekkini mazal-iyi d taɛezrit. Yerna swesleɣ, fkiɣ-as tarzeft i wergaz-iw, nniɣ-as, d keččini ay rǧiɣ, yerna werǧin xedmeɣ tuzzuft akked wayeḍ. Yerna d keččini ay rǧiɣ i wakken ad k-d-fkeɣ tarzeft-agi di zzwaǧ-nneɣ. Yerna mebla ccek, d wagi akk i d leqrar ifazen i ddmeɣ. Ɣef ddemma n wayagi, nekkini akked wergaz-iw nessewṣel ad nesɛu assaɣ zeddigen, mebla ma yessewsex-it wayen akken n diri i d-ittɣaman seg wassaɣen n tuzzuft i yellan uqbel zzwaǧ. Mi ara terǧuḍ alma d asmi ara tzewǧeḍ i wakken ad txedmeḍ tuzzuft, ad tizmireḍ ad tferḥeḍ s ṭṭmana i yellan deg wannect-nni, s laman, ur tettezmeḍ ara iman-ik, yerna ur tettqaraneḍ ara acrik n tudert-ik ɣer widak-nni ukud tesɛiḍ assaɣ n tuzzuft yakan. Ilaq ad teẓrem belli tuzzuft am tmes. Times tenfeɛ deg umkan-is. Mi ara tiliḍ la tessewwayeḍ, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ mebla times. Teḥwajeḍ times i wakken ad theggiḍ aksum neɣ lqut nniḍen. Meɛna ma ur tetḥekmeḍ ara di tmes, ama d times mi ara tendeh deg uxxam neɣ mi ara tendeh di lɣaba neɣ di teẓgi, ad tqucc akk axxam-nni neɣ tiẓgi-nni. S wakka, times tewɛer mliḥ. Akka daɣen ula d tuzzuft. Tuzzuft d ayen ifazen mliḥ di zzwaǧ. Seg-s i d-tettek dderya akked twacult. Tuzzuft berra n zzwaǧ neɣ assaɣ n tuzzuft mebla ameyyez, tecba times i deg ur netḥekkem ara, yerna tgellu-d s lemḍerra tameqqrant. Ilaq ad tissineḍ iman-ik d wamek ara tesxedmeḍ lǧetta-k s wudem iṣeḥḥan, tuzzuft di zzwaǧ kan.